adoro vir ao Porto, sempre que posso cá vir, venho. And there's a lot of people singing the words here, so I've definitely felt a connection like through that. We're still getting used to playing these big festival stages. Ainda não tenho palavras. Nosotros vamos a entregarnos de todo corazón y que vengan sobre todo a disfrutar y lleno de cariño y de amor.